Mayap a bengi pu kekayung sablang kapatad king kasalpantayanan. Atyu tana pu ngeni king Biyernes ning kanam nang Domingo ning pamanyubling mebie. Makanyan mu naman pagmasusyan taya pu ngeni ing kapiestan nang Santa Rita de Cascia. Kaniting banal a kapagmasusyan, iyabe tala pu karing kekatang panalangin ding makatuking kayadwanan. Para king kaligtasan ning balang metung kekatamu laban king COVID-19. Para king malagwang kapaldanan da ring kapatad tamung miapektuan kaniting coronavirus. Para mu naman king kapayapan da ring kaladwa da ring kapatad tamung mituran kaniting pandemya. At para king kaligtasan da ring kekatamung eganaganang frontliners. Makanyan mu naman pu, iyabe tala karing kekatang intensyones ding makatuki. Para king kapasalamatan da ri Mr. and Mrs. Rolando and Eder Nicdao, Evangeline Figueroa, Mary Grace Montemayor, para king aldo ning keyang kebaitan, Hilario Baltazar and family, Erlinda Reyes, para king espesyal a intensyones da ri Mr. and Mrs. Lenin Malang and family, Rowelyn Nicdao, Doktora Annalisa Osorio, Leila Abiog, Roy Songco, Jonel and Joshua Pamintuan, Mary Manette Pineda, Arturo Vitug, Elenita Vitug, Emmanuel Vitug, Happy Sanchez Romero, Dr. Patrick Sunga, Susan Bernardo, the St. Jude Thaddeus Parish Pastoral Council, the St. Jude Village Officers and Homeowners, para king malagwang kapaldanan da ri Paz Suing, Doktora Maria Karen Dizon, Nilo Odan, Paz Suing, Roland Nicdao, Michelle, Joan, and Micaela Sengson, Estrella Navarro, Annalyn Ocampo, Mercedes Kayanan, Natividad Bautista, at ding sablang kapatad tang masakit. At para king alang anggang kapaynawan da ring kapatad tang miyangu na bie, di Norma, Eusebio, Francisca, Emiliano Sr., Celerina, Norberto, Guadalupe, Victoria, Marcelo, Dolores, Roman, Conchita, Alfredo, Doroteo, Priscila, Felicidad, Carmen, Carling, Brigido, Rita, at ding sablang kaladwa king purgatoryo, at detang ala nang makaganaka pa karela. Antipona para king pamagmula. Kapamilatan ning daya mu, O Ginu, inatbus mu kami manibat king balang lahi, salita, balen at bansa, gewa mu keng metung a kayarian ning Dios. Aleluya. Anting metung a pamilya ning Dios, mitipun-tipun tamu ngan king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tamung Jesucristo, ing lugud ning Dios, at ing pamakiagum ning Banal a Espiritu, manatili ya sanang parati kekayu ngan. At keka antimurin. Kakaluguran, king katahimikan da ring kekatamung pilubluban, ganakan ta la ngeni at sisian ding sabla tamung kasalanan, at aduan tamu ing kalam nang lunus at kapatawaran ning Ginu, ba tang maging karapat-dapat magmasusi karing banal a misteryo. Ginu, ikang ginawa kang Santa Rita de Casiang talapanikapu da ring malalako na pag-asa, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ginu, ikang mirake kang Santa Rita, metung karing suksuk a sinugat king buntuk mu. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginu, ikang minantabe kang Santa Rita king anggang kasakitan at kapagsabukan king bie nang delanan. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, pepanatilian meng tapat i Santa Rita king padrun ning kakaluluan at kapakumbaba nang Kristo. Mananu na sanang ding kayang panalangin saupan da kaming mibiebie mitmung katapatan king kekaming estado, at iyatad king kaganapan a pepakit mu kekami king kekang Anak, a mabibie at magari kambe mu, king kametungan ning Banal a Espiritu, Dios, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ning Dapat ding Apostol. Inyang i Pablo atyu Corinto, misan a bengi, menakit yang pamipatilip nung nu na sinabi ning Ginu keya, "E ka tatakut, bagkus isundu mu ing kekang pamagsalita, at e ka miminalub, uling kayabe mu ku. E na ka ananu balang ning ninuman, uling keraklan karing tau king siudad a iti kanaku la." Inya i Pablo menatili ya Corinto, kilub ning pabanua't kapitna. Tuturu na karing tau ing amanu ning Dios. Kanitang i Galion mitulduan yang maging gobernador Romano ning Acaya, ding Judio misasanmetung la, dekap de i Pablo at delum king husgado. Ing taung iti, ngarang sinabi, amuyutan no ring tau ban samba king Dios king paralan a makasalangsang king yuyutus ning batas. Inyang magmula neng mekibat i Pablo, i Galion nganang migsalita karing Judio, "Nung iti sanang pisasabian makatungkul ya king metung a kamalian o metung a krimen a merapat, matulid a tutu ing pakiramdaman da kayu ikong Judio. Dapot anti na ning iting piamanuan tungkul ya karing amanu at karing lagyu at king sarili yung batas, ikayu mismu ing sukat lutas kaniti. E ku malyaring munye kayatulan tungkul kareting bage." Tinabi nong lumwal king husgado. Pisaup-saup de i Sostenes, ing pamuntuk ning sinagoga, at penumbuk de king arapan ning husgado. Dapot iti e na bitasang pinsinan Galion. I Pablo menatili ya pang kayabe ring kapatad karing Corinto. Kaybat likuan na la at miglayag yang papunta Siria, kayabe no ri Priscila at i Aquila. Dapot, bayu ya tinulak ing sasaken da, menata ya karing Cencrea at pepasatsat na ing buak na. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat, ing pakibat tamu pu, ing Dios yang ari ning mabilug a yatu. Ulitan taya. Ing Dios yang ari ning mabilug a yatu. Ikong sablang tau, makpak kayu. King mitmung tula king Dios, kulisak kayu. Uling ing Dios a kakatas-katasan, sukat yang pitakutan. King mabilug a yatu, ya ing aring sakdal degulan. Ing Dios yang ari ning mabilug a yatu. Pepailalam no ring tau kekatamu, at pesakup no ring bansa kekatamu. Ya ing memili king labuad a kekatang tuknangan, a bandi nang Jacob, a bina nang kaluguran. Ing Dios yang ari ning mabilug a yatu. Pepanik ya ing Dios king trono na, busal ning masayang kulisak at tiup ding trumpeta. Magkanta kayung kapurian king Dios, dalitan yeng kapurian ing Ari. Ing Dios yang ari ning mabilug a yatu. Talakad ta pu ban parangalan ing mayap a balita. Ale, aleluya, aleluya. Ale, aleluya, aleluya. Mipaku king krus alang-alang kekatamu, ing Ginu mibangun neng ibat king kutkutan. Ale, aleluya, aleluya. Ale, aleluya, aleluya. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Juan. Ligaya keka, O Ginu. I Jesus ngana karing keyang alagad, ing katutuan sasabian ku kekayu, tumangis kayu at lungkut, dapot ing yatu tumula ya. Lungkut kayu dapot ing kekong lungkut miyalilan tula. Neng miraramdam ya ing metung a babai, malungkut ya, uling dinatang na ing oras ning pamagkasakit na. Dapot potang abait na ne ing kayang anak, e na na aganaka pa ing kasakitan a delanan na. Tumula ya, uling abait na ne king yatu ing metung a anak. Makanyan mu naman kekayu. Malungkut ko ngeni, dapot pakikitan da kayung pasibayu, at ding pusu yu mikatmuan la king tula. E na adayu ning nunuman ing tula yu. King aldong ita, ala na kayung aduan nanu pa man kanaku. Pakamalan kung bininyagan ing mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a bengi pu kekayu ngang sabla. Pagmasusyan ne pu ngeni ning mabilug a Santa Iglesia ing kapiesta nang Apung Ditas o ing Santa Rita. Ne pu? Piesta pu ngeni karin king balen Santa Rita. Santa Rita de Cascia nga tamu. Ing Cascia pu, metung yang lugar, metung yang balen karin king bansang Italia, king Europa. Ne pu? Balu yu pu, I Rita pu, o ya pung ditas, i Santa Rita, magdili-dili de pung anak ding kayang pengari. Kumbaga, unika iha ya iting babai. Anak ya pa mu pu i Santa Rita, balu yu miyanad ne pu king kayang bie kasalpantayanan. Mekad ding kayang pengari mapaglub la king pisamban, inya pe lalung i Santa Rita, makanyan ya mu naman. Pengaring mapangadi, siguradung mamuli la ding anak da kareti. Ne pu? King kayanakan na pu niti, 12 banua tua inyang ding kayang pengari pekikasundu deng pakikasalan, pakikasal. At inyang kasunduan ing kayang pengari ampo itang lalaki na pakasalan ne i Santa Rita. Ita pung lalaking dapat asawa na kanitang 12 years old ya, at na ne pu king katua, ne pu? Pero e pa pu mituluy kanita ing kasal da niting lalaki. Misundu pa mu, misakatuparan pa mu pu na mekasal la nitang lalaki inyang 18 banua tua i Santa Rita. E ku mu balu nung ustu ya iting amanung sabian ku king meging bie nang Santa Rita anting talasawa. Balu yu pu bang malas ya king bie na, king kayang asawa, at makanyan mu naman karing anak na? Bakit? Kasi pu ing mister nang Santa Rita, ing asawa na, palpipali yang buntuk. Atin ya pung katungkulan king lugar da ing asawa na. Ne pu, atin yang kayabangan. Mayabang ya ing asawa na, hyper ya. Abusadu ya kaya. Siguru uling mayabang ya, abusadu yang tau, iting mister na, balu yu pu bang pepapater ya ring pamilyang mapali mata king mister na. Malas ya king bie na anting misis, anting asawa, at makanyan mu naman pu karing anak na. Mebalu ya pu i Santa Rita, atin ya pung aduang anak a lalaki king mister na. Ne pu? Balu yu ba, kamate na ning asawa na, deting adua nang anak, buri deng pagtanggul de i tatang na, tatang da, karetang mekamate kaya. Pero, siyempre, anting metung a pengaring babai, anting metung a indu, anting metung a ima, nanung gewa nang Santa Rita kareting anak na, na bisang gumanti karetang mekamate king pengari da, kang tatang da? Pekisabian nong mayap, "Ipasa-Dios ta na mu." Nganang Santa Rita, "Ipasa-Dios ta na mu, idaun ta na mu king Apung Ginu, e na kayu gaganti rugu," ngana. At e pu miglambat, deting adua nang anak a lalaking Santa Rita, kalupa na ning mister na, mete la mu naman pu. Isipan yu pu, kasakit na delanan niting santo, ne pu? Bakit? Mumuna, mete ing asawa na. Kabayat, kasakit, ne pu? Alang kasimpara ing lumbe, ing panaguleleng delanan na niting banal, niting santo. Kaybat nang mete ning mister na, sinunud la pa ring anak na. Pero e pu mepupus karin ing bie na. Bakit? Uling inyang malapit neng mag-40 edad iting santo, tikyan na pu nung nanu itang tutung buri na king bie na. Nanu ing buri na? Ing lungub ya king kumbento. Ing lungub ya king monasteryo ban kanita maging ganap a madre ya. Kasu pu, inyang atyu ne king kilub ning kumbento, inyang atyu ne king kilub ning monasteryo, iya pung ditas i Santa Rita, ating metung a problema. Bakit? Uling kasi naman itang metung karing madre king kilub ning kumbento, sangkut ya pu ing familia ra na kayabe la ketang pamakamate king mister na. Inya pin pu buri na nitang madre king kumbento na palwalan de i Santa Rita. Dapot, matigik ya, maigpit ya kalawat king Apung Ginu i Santa Rita kanita, inya pin melaus yang meging madre kanita. You know, Saint Rita spent her life in prayer, bringing all faithful closer to God. Nung pansinan ye pu ing larawan na niting santo, nung pansinan ye pu ing imahe nang Santa Rita, atin ya pung sugat king kanwa na. Akakit ye pu? Atin yang sugat. Nanu ing sugat a yan? Ing sugat nang Santa Rita king kanwa na, pigkalub ne mismu ning Ginung Jesus kaya. Ing sugat king kanwa nang Santa Rita, menibatan ya yan karing metung karing suksuk. Ketang korona nang suksuk Jesus a atyu king buntuk na. Karin naman pung aliwang larawan, i Santa Rita pu akit ye tatalan yang rosas. Atin ya pung tatalanan a rosas karing aliwa nang larawan. Obat rosas? Bali, o, inyang makarate ne pu i Santa Rita, inyang bedridden ya, pisyalan ne pu ning metung karing kabalen na ning kakaluguran na king monasteryo kanita. At inyang bayu la mikawani niting kakilala na, atin ya pung nawad a pabor i Santa Rita ketang tau. Nanu ing nawad na? Munta ka king bale ku, nganang Santa Rita kaya, at manakit kang rosas, iyatad me kanaku, ngana. Kasu pu ating problema, Eneru kanita. That's winter season. Buri nang sabian, ding e gana-ganang tanaman, mete la. Pero tikyan na pa rin pu, memintu ya iting kayang kabalen, iting kakilala na, iting kakaluguran na, na munta ya karela king bale nang Santa Rita, ban kanita mamutput yang rosas at iyatad ne kaya. At mengasdan ya. Iting tau, menakit yang metung a rosas, mamulaklak ya. At iti pitput ne at agad-agad natad ne kang Santa Rita. Inya pin pu, metung karing larawan nang Santa Rita, nung apapansinan yu, tatalan yang rosas. Ne pu. Nanu mu pu ing pawagan na, ing mensahe na, niting meging bie nang Santa Rita king balang metung kekatamu? Simpli ya mu pu ing payabut na niti kekatamu. Kalupa na pu ning mipasyag king mumunang pamamasa tamu. Entrada na pa mu ning pamamasa tamu, menakit ya pu kanung pamipatilip i San Pablo na peksabian ne ning Apung Ginu, ngana kaya, Saul, Pablo, e ka tatakut. Isundu mu ing pamagsalita mu, isundu mu ing pamagmisyun mu, e ka miminalub, uling kayabe mu ku, ngana ning Ginu. Makanyan ya mu naman pu i Santa Rita, kumbaga, ne pu? King kasumangid na ning kasakitan a delanan na king bie na, kekaba ning bie na, king asawa na, karing anak na, king familia na, lalu yang meigpit kalawat king Apung Ginu. King kasumangid na ning kapagsubukan na, king kasumangid na ning kasakitan ning kaligaligan na, mas linto, mas sala kaya, malino kaya ing lalam ning kasalpantayanan na king Apung Ginu. Buri nang sabian, king arapan nang kapagsubukan, i Santa Rita, e ya tinakut. King arapan ning kasakitan i Santa Rita, e ya meinalub. Mekad makanyan mu naman pu ngeni ing pawagan na niti kekatamu. King kasumangid da pu sana ring problema, kapagsubukan, kasakitan, kaligaligan a kekatamung arapan, sana pu lakwas, titigik, at lalalam ing kekatamung kasalpantayanan king Apung Ginu, kalupa na niting santo. Kaniting kayang kapiestan, aduan tamu ing kayang kasaupan. O Santa Rita de Cascia, ipanalangin mu kami. Talakad kayu ngan pu. Ing Ginu pepakit ya kang San Pablo at ngana, e ka tatakut, e ka miminalub uling kayabe mu ku. Aduan ta ngeni king Ginu ing gawan na katamung ating kamalayan king dibinu nang presensya, at kapamilatan na niti makapakirake tamu king kayang tula. Karing balang kayduanan, ngayu ngan pung makibat, Dios ning tula, pakiramdaman mu kami. Ulitan ye pu. Dios ning tula, pakiramdaman mu kami. Ginung Dios, alang sigla ing aldo-aldo ming pamibie-bie, parati mung ulit-ulit ing daraptan mi. Bustan mung manakit keng tula kareti, antimo ing depatan mu kilub ding dakal a banua karin Nazareth, ipanalangin mi keka, O Ginu. Dios ning tula, pakiramdaman mu kami. Ginung mapamakalulu, maimut kami at e akalingwan ing kekeng sarili. Bustan mung akit mi ing tune tula king pamanyuyu mi karing aliwa, ipanalangin mi keka, O Ginu. Dios ning tula, pakiramdaman mu kami. Ginung malugud, ing yatu mitmu ya karing taung danupan, karing taung atyu king kasakitan at mamamate. King keyalan dang palad, bustan mung abalu ing dibinung tula king pamintungul a pamanyubling mi, ipanalangin mi keka, O Ginu. Dios ning tula, pakiramdaman mu kami. Ginung maligaya, magobra kami, balisa, panandaman ing keyalang katahimikan. Ipagkalub mu sa kekami ing kapanatagan ning dibinu mung grasya, ipanalangin mi keka, O Ginu. Dios ning tula, pakiramdaman mu kami. Para king kaligtasan ding balang metung kekatamu laban king COVID-19. Para king malagwang kapaldanan da ring kapatad tamung miapektuan kaniting coronavirus. Para mu naman king kapayapan da ring kaladwa da ring kapatad tamung mituran kaniting pandemya, at para karing kaligtasan da ring kekatamung e gana-ganang frontliners. Para king kapasalamatan da ri Mr. and Mrs. Rolando and Eder Nicdao, Evangeline Figueroa, Mary Grace Montemayor, Hilario Baltazar and family, Erlinda Reyes, para king espesyal a intensyones da ri Mr. and Mrs. Lenin Malang and family, Rowilyn Nicdao, Doktora Analisa Osorio, Leila Biog, Roy Songco, Jonel and Joshua Pamintuan, Mary Manette Pineda, Arturo Vitug, Elenita Vitug, Emmanuel Vitug, Happy Sanchez Romero, Dr. Patrick Sunga, Susan Bernardo, the St. Jude Thaddeus Parish Pastoral Council, the St. Jude Village Officers and Homeowners, para king malagwang kapaldanan da ri Paz Suing, Doktora Maria Karen Dizon, Nilo Odan, Paz Suing, Ronald Nicdao, Michelle, Joan, and Micaela Sengson, Estrella Navarro, Annalyn Ocampo, Mercedes Kayanan, Natividad Bautista, at ding sablang kapatad tang masakit. At para king alang anggang kapaynawan da ring kapatad tamung meyangu bie, di Norma, Eusebio, Francisca, Emiliano Sr., Celerina, Norberto, Guadalupe, Victoria, Marcelo, Dolores, Roman, Conchita, Alfredo, Doroteo, Priscila, Felicidad, Carmen, Carling, Brigido, Rita, at ding sablang kaladua king purgatoryo, at detang ala na makaganaka pa karela, ipanalangin ta king Ginu. Dios ning tula, pakiramdaman mu kami. Ngeni, aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. Sinubling mebie at kapilan man magaring Ginu, pasalan mu ring bie mi, ipakit me kekami ing dalan painturu king dibinung bie at tula. Ikang mabibie at magari, ngeni't manggaman king alang angga. Amen. Mipuri ka, Ginung Dios ning meto sikluban, uli ning keka kayapan tinggap mi iting tinape yampang mi keka. Tinapeng bunga ning gapun at pibigala ning tau para kekami, magawang tinape ning bie. Mipuri ka Ginung Dios ning meto a sikluban, uli ning kekang kayapan, tinggap mi iting alak a yampang mi keka. Alak a ibat king ubas at pipagalan ning tau para kekami, magawang inuman na ning kaladua. Ginung Dios, Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at kaligayan ning keyang lagyu, king kekatang kasaplalan at ning mabilug nang banal a kapulungan. O Dios ning sablang pakalulu, binayu me i Santa Rita de Casia, at gewa meng metung a bayung lelangan king kekang wangis. Ibayu mu kami naman sana, nung makananu meng binayu kapamilatan ning pamangawa mung katanggap-tanggap keka, kareting kekeng ain king kapayapan. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu ring pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati, at numan karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. Ing ligaya da ring kekang santu, ligaya mu mu naman. Potang parangalan mi ing karelang meritu, kalupa nang Santa Rita, parangalan mi ing sarili mung kalam. King bie ra keti king yatu dirinan mu keng atularan mi. King pamakisamak da karin banua, pagkalub mu kekami ing karelang pamakikaluguran. Karing panalangin da para king kekang Santa Iglesia, pagkaluban mu keng sikanan at kambilan. Iting maulang kapulungan da ring talapatutu, agyagan da ke sanang sumulung king tagumpe ban makirake karela king korona ning alang kapupusan a ligaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karin banua, daralit mi ing kekang ligaya. Layun makiabe kami king alang tuknang dang pamamie kapurian keka, at ngaming sasabi: Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios a mayupaya. Mitmu ya ing banua at ing yatu king kekang ligaya. Hosana king kakatas-katasan. Mapalad ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Hosana king kakatas-katasan. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli nita pagparalambu mi ing pabanalan mu sana reting ain king Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailas at kamatayan, kinua ne ing tinape at pepasalamat ya keka. Pirasu ne at binie ne karing keyang disipulo at ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayung pepasalamat keka, at binie ne ing kalis karing keyang disipulo at ngana: Tanggapan ye iti ikongan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Ing misteryo ning kasalpantayanan. I Kristo mete ya, i Kristo sinubli yang mebie, I Kristo datang yang pasibayu king kawakasan ning panaun. Inya ngeni gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu, daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamuan mu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco a kekaming Papa, i Florentino ing kekaming Obispo, i Pasiano ing kekaming Obispo Emerito at ding sablang pari. Ganakan mi naman ing anak mung i Norma, a inaus mung meko na keti king yatu. Anti ning king binyag mete ya kambe nang Kristo, mirakayanan ya naman sana king kayang pangasubling mebie. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at manenayang subling mie, at ding sablang meyangu na bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan, pakaluluan mu ke ngan. Gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kayabe nang Maria, ing Birhen Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ing kayang malugud at tapat a esposo, kayabe ring apostol at ding sablang santo, a tinupad king mal mung kaburian king kekaban ning panaun. Purian da ka at paligayan kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan mangga man king alang angga. Amen. Ngeni pu, antimong anak nang inampun ning kekatamung malugud a Ginu, maus tamu ngeni keya karing amanung tiru na kekatamu. Ibpa mi atsu banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti king yatu at king banua, mipamintuan ing lub mu. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami, ibie mu kekami king aldo ngeni, at ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati keng mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi mu karing kekang apostol, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampon bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Ipakit ta pu ngeni ing misasanmetung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekayu ngang sabla. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan. Nio ing kekatamung kayabe at kayantabeng Ginu Jesucristo, ing Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu, nuan la ring mayaus king dulang ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas mu ing amanu mu, kumayap na ku. Katawan nang Kristo. Amen. Antipona para king pamakinabang. I Kristo Ginu tamu, pepapate re uli ning kekatang kasalanan, at mipasublian yang mebie, ban na katang pabanalan arapan ning Dios. Aleluya. Manalangin tamu. O lubus mayupayang Dios, ike sanang mipasiknangan kapamilatan ning upaya niting sakramento, mabiasa kami king alimbawa nang Santa Rita, ban pagdulapan da ka babo ring sablang bage, at mibie-bie kami keti king yatu anting bayu mung lelangan. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Siklaud ta ngan pu ngeni para king panalangin nang Santa Rita de Casia. O Ginu, king alang angga mung pamaningat, metula ka king panalangin ning talasuyu mung i Rita, at ipagkalub mu ing kayang kayaduanan. Nung nukarin masakit iting paniwalan king panimanman ning tau, kabiasnan at pamagsikap, antimong galal king pamaglunus nang lugud at matibe kapanaligan karing kekang pangaku. Malunus ka kekami kaniting panaun ning sigalut at dinan mu kaming kapasnawan, busal da ring kalamidad, ban keta agyang detang e maniwala, abitasaran na king ika ing magkalub gantimpala karing mababa a lub, at ika ing talapaglualu da ring alang akarapat at sikanan da ring sablang maniwala keka. Ipagkalub mu sana iti king lagyu nang Jesus a kekaming Ginu. Amen. Amen. Ing litanya nang Santa Rita. Ginu, malunus ka kekami. Ginu, malunus ka kekami. Kristo, malunus ka kekami. Kristo, malunus ka kekami. Kristo, pakiramdaman mu kami. Kristo, pakiramdaman mu kami. Dios, Ibpang Ibpa banua, ali na lang king mitmung kabanalan. Mag-ari ka kekami. Dios Anak a tatangalan da ring santo at santa. Sunlag ka kekami. Dios Espiritu Santo, a tulad at ligaya ring santo at santa. Salangi ka kekami. Santa Maria, Reyna na ning kabanalan. Panalangin mu kami. Santa Rita, matingid king aus ning Dios. Ipanalangin mu kami. Santa Rita, mataluki king pamailasan nang Kristo. Ipanalangin mu kami. Santa Rita, malablab king lugud ning Espiritu Santo. Ipanalangin mu kami. Santa Rita, patulunan da ring misasagad kagiwan. Ipanalangin mu kami. Santa Rita, patulunan da ring matatda pag-asa. Ipanalangin mu kami. Santa Rita, patulunan ding ala nang apalyari. Ipanalangin mu kami. Santa Rita, uliran a asawa at indu. Patatagan mu kami. Santa Rita, uliran king e titikal a lugud at pamanyuyu. Patatagan mu kami. Santa Rita, uliran king kasakitan at kapibabatan. Patatagan mu kami. Santa Rita, bantayug da ring magsakripisyu. Ipanalangin mu kami. Santa Rita, sikanan da ring magpenitensya. Ipanalangin mu kami. Santa Rita, kayagape da ring magkasakit at manasakit. Ipanalangin mu kami. Santa Rita, santungan da ring magigipit. Abayan mu kami. Santa Rita, patnube da ring ala nang apalyari. Abayan mu kami. Santa Rita, talausuk da ring e mikaintindi. Abayan mu kami. Santa Rita, malugud ka king Ginu ibat pa king kayanakan mu. Abayan mu kami. Santa Rita, mapamintu kang pengari agyang e makausig king sarili mung buri. Abayan mu kami. Santa Rita, malingap ka king asawa mu at familia, king kanawan man o kasakitan. Abayan mu kami. Santa Rita, neng mipapalaut kami karing pamilya mi. Datangan mu kami. Santa Rita, neng daratang ing tuki-tuking kaligaligan kekami. Datangan mu kami. Santa Rita, neng e mi ne balu ing dalan at ing sukat ming puntalan. Datangan mu kami. Santa Rita, king pamanintun ming panyese at pagkiabe. Datangan mu kami. Santa Rita, king pamanuntun mi king bie kabanalan. Datangan mu kami. Santa Rita, king pamagbu mi king kekeng balayan at parokya. Datangan mu kami. Manalangin tamu. O Ginu ming Jesucristo, king uli ning e pasabing kayapan mu, Telaga ming patulunan mi, telaga mi iting kekaming santo, i Santa Rita. Mapagpakumbaba ming ipanigapu keka, ing tairan na kami sana king dalan ning mayap at pamagparokya. Gawan me sanang pugad ning kapayapan at pamikasundu ing kekaming balen keti Kapampangan, karing pibale-bale mi, sana manakit kapibabatan, kapatawaran, lugud a alang tikal at kabanalan a pamirapat-dapat. Kambe nang Santa Rita, tatagulaling mi la keka ing kekaming balayan ban ikami kareting manuknangan mibie-bie kami king saup at alimbawa niting mal a patron. Iti ing pigampa at pabendisyun mi keka, ngeni't manggaman king alang angga. Amen. O Dios a Ibpa mi, lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka, O Ginu, ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19 a pepasakit na't mekamate na karing dakal a tau. Ipanalangin ming antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting sakit at mampat king pangakalat na. Kambilan at ingatan mu la ring sablang doktor, narsis at ding sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu la karing masakit kambe ning belwan at masabal. Ipanalangin mi la retang miyawa na, kumayap na la sanang malalagua. Ingatan mu la retang lilingap karela. Pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang meyangu na bie. Pagkalam mu kekami ing grasya mu kaniting masakit a panaun, ban magobra kami para king ikakayap da ring sabla, at ban makasaup kami karetang atsu king pamangailangan. Ipanigapu mi keka ing patuknangan mu sana ing pangakalat na niting virus at ing pangakabus mi karing takut mi. Pagkalam mu iti king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristong Anak mu, a mabibie ampon magari kambe mu, king kametungan ning Banal a Espiritu, Dios, manggaman king alang angga. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, o kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana pisawili ing aklis mi keka king kakulangan mi, nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib, o maligaya at kanuanan a Virgen. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan, ipanalangin mu kami. San Rafael Arkanghel, ipanalangin mu kami. San Jose, ipanalangin mu kami. Patulunan ming San Judas Tadeo, ipanalangin mu kami. Santa Rita de Casia, ipanalangin mu kami. San Roque, ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz, ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod, ipanalangin mu kami. Santo Cristo del Perdon, pakaluluan mu kami. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. At bendisyunan na ko ngan ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, at ing Anak, at ing Banal a Espiritu. Amen. Ing Santa Misa miyampang ne, ume na ko ngan ngeni king kapayapan at lugud Kristo. Salamat king Dios.